Tahukah kamu, gajah adalah mamalia darat terbesar di dunia? Dengan kecerdasan luar biasa dan ikatan sosial yang kuat. Salah satu keunikan utamanya adalah belalai serbaguna yang terdiri dari ribuan otot, memungkinkan mereka mengambil makanan, menyedot udara, hingga berkomunikasi dengan sesama. Selain itu, gajah dikenal memiliki ingatan yang tajam, yang membantu mereka mengenali jalur udara, anggota kawanan, bahkan manusia yang pernah mereka temui. Mereka juga memiliki emosi yang mendalam, bisa merasakan kesedihan, kebahagiaan, dan bahkan berkabung saat kehilangan anggota kelompoknya.